Halo teman-teman, kembali lagi di channel Tias Tican. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, di video kali ini saya akan membuat tutorial bagaimana cara mengatasi influenza yang lagi mewabah ini teman ya. Sebelum itu kita siapkan bahan-bahan dan alatnya ya teman-teman. Bahan yang pertama yaitu kita perlu air panas atau air hangat teman-teman ya. Ini air hangat teman-teman ya. Yang kedua, kita butuh gelas serta sendok. Terus ada garam, gunting, minyak kayu putih, dan masker. Nah, cara yang pertama yaitu membuat air garam teman-teman ya. Bahan-bahannya ini yang tadi saya sebutkan. Pertama kita buka dulu garamnya dengan menggunakan gunting. Jadi kita tuang garamnya secukupnya aja teman-teman ya, sedikit aja. Setelah itu kita tuang air panasnya atau air hangatnya teman-teman ya. Setelah itu kita aduk hingga rata. Sudah rata kan teman-teman? Kalau sudah rata begini, kita coba santap atau cicipi asinnya sudah cukup apa tidak. Nah, kalau menurut saya ini sudah cukup teman-teman ya. Cara meminumnya yaitu kita minum dengan 1 teguk aja teman-teman ya. Caranya seperti ini. Setelah kita teguk, usahakan di sininya tuh ditaruh di tenggorokannya itu pelan-pelan teman-teman ya, biar kayak hangatnya sama zat garamnya tuh menempel di tenggorokan. Oh iya teman-teman, habis minum air garam ini diusahakan ya jangan memakan makanan lain atau meminum air putih. Kalau mau makan dan meminum air putih itu usahakan sebelumnya meminum air garam ini teman-teman ya. Soalnya agar zat garam yang ada di tenggorokan kita, yang menempel di tenggorokan kita, tidak akan hilang dan tetap menempel. Dan biarkan sampai beberapa menit aja teman-teman cukup. Nah, kalau yang air garam ini sudah cukup teman-teman ya. Cara yang kedua yaitu kita siapkan minyak kayu putih yang tadi dan masker teman-teman ya. Nah, cara yang kedua ini kita buka minyak kayu putih. Nah, setelah itu kita olesin teman-teman ya di bagian sini, di bagian luar maskernya teman-teman ya, di sini. Dengan di sini ya. Caranya seperti ini. Setelah dioleskan, boleh langsung dipakai teman-teman ya. Pakai dimana saja, pas mau tidur juga bisa juga dipakai teman-teman. Tapi kalau misalnya mau tidur terus napasnya sesek juga nggak dipakai juga gak apa-apa. Cara pakainya yaitu tinggal langsung aja dipakai.
Saat kondisi sedang memakai ini, maskernya teman-teman, kita mengambil napasnya itu lewat mulut, bisa lewat mulut dikeluarkan dari hidung selama 2 menit kah 3 menit, atau sebaliknya dari hidung kita keluarkan dari mulut. Itu teman-teman. Insya Allah dengan menggunakan cara yang tadi dan menggunakan masker ini, flu dan batuk kita sedikit mereda teman-teman ya. Biasanya 1 hari 1 malam kalau kita menggunakan proses yang tadi itu, flu dan batuk kita akan sedikit mereda teman-teman ya. Tetapi pusing dan demamnya itu tidak bisa hilang, karena cara yang tadi saya praktekkan hanya bisa untuk meredakan pilek atau flu dan batuknya saja teman-teman ya. Kalau demam dan pusingnya itu lebih baik saya anjurkan meminum paracetamol, atau lebih baiknya lagi kita langsung konsultasi ke dokternya aja teman-teman ya. Jadi seperti ini kurang lebih teman-teman ya prosesnya, cara meredakan flu dengan batuk. Nah, sekian penjelasan dari saya. Semoga bermanfaat dan bisa membantu teman-teman ya. Dan semoga teman-teman yang di luar sana yang sedang flu dan batuk, semoga cepat sembuh teman-teman ya. Caranya lumayan mudah kan teman-teman? Bahannya juga mudah didapat, dan insya Allah siapapun yang akan berusaha, Allah akan menyembuhkannya. Sekian dari saya, bye bye.